Herkese merhaba. Kıymetli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir tartışma var. Zeytin budanır mı, zeytin sulanır mı, sulanmaz mı diye. Bir kere e, yani yeryüzünün 3/4'ü su, yine insan bedeninin de 3/4'ü su. Yine ağaçların da oran olarak tam bilmiyorum ama bayağı bir kısmı su, en az %50'si su, öyle diyeyim. Yani su olmadan hiçbir bitki olmaz. Zeytin de tabii ki bence yani videomun başında söyleyeyim, sulanır ama nasıl sulanır? Zeytini fazla sulamamak lazım. Yani zeytin suya dayanıklı bir bitkimiz. Eğer ki arazimiz var, tabi sulama imkanımız yok. Ne dikebiliriz? Birinci derecede tabi Doğu Anadolu'da yaşamıyorsak, kar çok yağmıyorsa, yani iklim müsaitse kurak arazilerimize zeytin dikebiliriz. Yani zeytin sulanmadan mahsul verebilen bir tabi şeyimiz, ağacımız. Kurak yerlere zeytin dikilebilir. Ama sularsak ne olur? Tabi dengeli sularsak, gerektiği kadar sularsak hiçbir mahsuru yok. Şimdi şurada ben 8 yıldır burada yaşıyorum. Bakınız, bu zeytinlerimi ben 2-3 kere suladım. Yani öyle dibine havuz falan yapmadım ama suladım. Böyle salma sulama yapıyorum. Böyle derin sulamıyorum. Zeytinlerim yani 3-4 senedir hem budamasını da yapıyorum güzelce. Tabi buralar sık diktim, biraz zeytinlerde kuruma olduğu için. Ben her sene suluyorum. Budamasını da güzelce yapıyorum ve zeytinlerden güzel bir mahsul alıyorum. Şimdi bakınız, zeytinlerimizin iriliğini görüyorsunuz. Bakınız şöyle, meyve tutumu da çok güzel. Evet. Bakınız, bir de şunu ifade edeyim. Şurada sürgünleri görüyorsunuz. Bakınız, zeytin şuradan sonra var. Seneye bakınız, ben suladığım için bu zeytin 7-8 santim sürgün vermiş. Seneye buralarda zeytin olacak. Yani genelde baktığımız zaman zeytinlerimde sürgünü görüyorsunuz. Yine şuna bakın, 5-6 santim sürgün verdiğini görüyoruz. Yani budamasını güzel yaparsak, uygun bir şekilde de sularsak her sene zeytinden verim alabiliriz. Yine bakınız, zeytin tutumlarımız güzel. Yine sürgünü görüyorsunuz. Bakınız, uçlarda zeytin yok. Zeytin nerede var? 5-6 santim, 7 santim geride. Bakınız, şu 10 santim büyümüş neredeyse, sürgün vermiş. Zeytinler 10 santimden sonra. Evet, zeytinlerimizi suluyoruz. Tabi ayda bir olabilir, toprak kalitesine göre. Eğer çorak bir arazide yaşıyorsak tabii ki çok sulayacağız ama toprak verimi, mesela bizim buranın toprağı kaliteli, ben çok sulamıyorum. Yani 1-2 kere suladım zeytinlerimi. Şimdi bir de tabii çok sulamanın da şöyle, ben tecrübelerimi de söyleyeyim. Çok sulamanın şöyle de bir sıkıntısı var. Yağ oranı düşüyor zeytinde çok suladığımız zaman. Mesela bu da incir ağacımız vardı, şöyle zeytine doğru geliyordu. Biraz kestim, biraz daha keseceğim. Bu zeytinim geçen sene taneleri küçüktü, bu sene daha iri. Orta kısmı tabii ben kestim, budadım. Bazı dallar da yine kesilecek. Tabii konumuz budama değil, sulama, ama ondan da bahsetmiş olalım. Şu tarafına geçelim. Zeytinimin bakınız, çok güzel tutmuş. Şöyle görüyorsunuz, irilikleri de fena değil. Bakınız, sürgünleri de görüyorsunuz şöyle.
Seneye de inşallah bu uç taraftan ne yapacak? Zeytin verecek. Yine orada da zeytinimiz var ve sürgün verdiğini, bakınız şuradaki dallara baktığımız zaman neredeyse bakınız bir karış 20-30 santim sürgün vermiş. Yani şunlar da öyle. Kıymetli izleyenler, yani bu sürgünlerde, taze sürgünlerde zeytin olacak. Şöyle toparlayacak olursak zeytinlerimizi 20 günde, ayda bir sulayabiliriz. Hasattan da 20 gün önce sulama işlemini kesebiliriz. Bu şekilde yaparsak hem zeytinlerimizin her sene verim alırız, hem tadı güzel olur, hem de her sene zeytinlerimizden verim alabiliriz. Sulama önemli. Şimdi ben dün bir yere gitmiştim. Gelirken 3-4 tane ceviz gördüm. Yani hiç sulanmadı yaz boyunca, biliyorum. Komşumun bahçesinde cevizler sulamadılar. Tepeden kurumaya başlamış. Yani sulamadığımız zaman ağaçlar gelişmez. Bir de ben şimdi 3-4 yıldır şu incirimi suluyorum. Bakınız yaprakları yeşil. Eskiden kuruyacakmış gibiydi. Suluyorum böyle hortumda dibinde ve canlandı. Bu incirimiz 35 senelik. Kıymetli izleyenlerim, bu da bakınız kocaman bir incir ağacı. O incirle birlikte dikildi. Peki niye o gelişti, bu gelişmedi? Birincisi bu sulandı. Yani artı biraz toprak kalitesi de iyi. Yani bu incir onun 10 katı büyüklüğünde. Yani sulamanın farkını görüyorsunuz. Bakınız kocaman incir, şu dallara bak. Evet. Sularsak böyle olur. Sulamazsak da yukarıdaki incir gibi. Aslında incir de çok suyu sevmez. Ama senede bir 2-3 kere sulanabilir. Evet. Zeytine dönecek olursak, tabii zeytinle ilgili söyleyecek çok bir şeyimiz yok. Bu paylaşımı da burada bitiriyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.